Nangmek theklong ma sarpimar atum jo. Lahai leader atum. Itum si vote kejok apa hai di latum aphan. Kali pu he. Ne as a member, shareholder ne. Tesang thana thana lo thon dinai pi. Nang chok ko latum man ne pu, latum man thawa. Ne dokok pen nang na lapu nang. Nang ne pu, nang ne pu lo. Itum program nang mang son de che. Asam ke mela nang thang no mane nang jong re ne di chokche. Shareholder chikina, dak kahor chikina. Nang kachebong pen ke dak ke solution. Chebong pen ke dak ke ne mati ko, thurti mati. Kopi lo rat be. Konat ar aron lo to nang paslang thak. Balo le dak latum shareholder. Balo thak se ona sailo ta Karbi Anglong, entire Karbi Anglong ke. Konama corruption pulote jongmelo. Jongang itum jongang, jongang ne kali jongang. Ne si kehang kente. Nang hang to cholo pe. La cooperative under kente. Chehang cholo pe. Karbi Anglong ko Food and Civil Supply. Food and Civil Supply ko, kona under lo la. Council under bo. Council under bo. Party under lo. Under lo. Hello. Chingna, itum chingna. Chingki akam melo, chingki akam melo. Nang chingki akam ke complain nangpun itum ke. Complain melo neli complain si vanglo. Complain si vanglo. Jang, jang, okay, si, si. Solution, solution. Chingki samji, nangning chinang ni kala. Nangning chinang ni kala. Vang melo, ni si, ni si. Bang khai nangning chinang kala. Vang melo, ni si, ni si. Ni si authority lo. Ni si authority lo. Chingki nang, sang thanji bang ke pere. Sang than ke pere. Ni si kehang lo. Ni si kehang lo. Nang hang lo chok. Hoi, bro. Nang hang lo chok. Ni hang lo. Kuna tu jela public ni mati lo ta. Are ni kehang lo ke. Kuna kuna nang hang lo kina. Ni pilo ni. Party ni party ni siang kali. Ante lagi ante lagi. Pilo ni si, ni si kehang mati. Chehang lo tu kuna kuna tu pilo ni. Pilo chehang lo ke. Kopi lagi na. Kuna taret na. Laso la. Laso bang chali. Peka peka. Oh, nang si sang dia lagi. Bai lo nang, bai lo nang. Ni right dolo. Itum bai lo nang. Chehang ke. Bai lo, bai lo ke. Lo pi halo selam ke. Order lo paklang ke kila. Cholo, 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 cholo. Order lo paklang ke tha. Nangli ta Karbi Anglong amonit bo, Assam amonit kali bo. Bihar amonit kali bo. Along dak 2 kg per. Nanglitum lang. Kopilo camping ke ban. Sang ta than lo ke. Sang ta than lo ke. Than lo. Anke kosonsi, ko-ansi kosonsi. Sang than lo, soni son thong ke. Sang pen kilu. Jokka, jokka kami kilu. Kopilo. Opposition ese opposition. Camping ating kali mane camping ating. Public, public people lo sang than ke. 8 quintal lang tu nang tuan kilo ke than than ke. Nang ke dak sel order nang dak rat ave. Pilo. Nang ke dak nang ke sel order ave, ke order nang rat ave. Public. Nang public kali nang dak nang. Lagi itum tu chingki tu sel order do, ke order itum chingki. Pilo. Nang dak kali. Complain itum mane complain. Complain along le nang ke. Pilo along le ke. Nang rat ave dak ke. Pilo rat ke. Nang rat ave. Nang than nang lo, nang rat ave. Nang ne supo mati. Nang ne punu lo cholo. Nang kali rat, pilo rat ave ke. Nang rat ave. Pilo rat ave ke. Dak nang sel order ave. Nang ave, nang ave. Ave thik, la, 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 itum chingki po, itum chingki na. Chokche la bang, chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nang min pen. কিয় charge কৰিছে? Charge po neke. Nang sang nang than ke. Ha? Sang nang than itum chingki po, kal order chingki po. Pilo kar order ke. Nangphan ma authority nangpi ke. Sang than po nangliphan authority ma nangpi ke. Itum dak sel order dun pen, itum sel order pilo authority nangpi, nangpaklang order ni. Order pilo ke ama complain kora na. Sang than ma lo. Nang na. Oi. Pilo. Nang lason kali tiko. Kali nang la. Oi, nang ta public. Nang lason kali. Nang ta public. As a public. Ni sel order lake, non ta as a member lake. Are ni ta shareholder kente. Nang pen chingki na. Oi, nang chingki na kente. Oi, oi. Nang kita kher. Nang kachibong tong netum ke bang. Asolo son ke bang ni bang chingki na. Solution chingki na, chingki na, tai dun chingki na la. Nang, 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 nang. Lason kali. Lason kali. Karbi Anglong. Karbi Anglong, lem san, lem san, arun lo, arun lo. Arun pe arun lo. Arun lo. Arrow nangpaklang, order nangpaklang tha he. Nang order nangpaklang o. Laso bang. Pilo nangtum order nangpaklang. Chingki nang, itum chingki nang. Sang, sang, sang order nangpaklang tha he. Lama, lama lon, lama lon, lama lon. Are la Howraghat amonit lo. Howraghat amonit lo. Karbi Anglong amonit lo pula. Karbi Anglong, Karbi Anglong ta kalem krong vang un-e lo mante. La pilo ta authority pilo tu. Karbi Anglong amonit lo authority ke. Pilo authority la. CTNC ke Karbi Anglong. CTNC India lo. India lo ante. India lo. Pilo rule ke. Order nangpi. Order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Klemon pusi nanglitum chepahai lo bo ta, ha? Bang ko nang chingki nang, itum chingki nang. Howraghat amonit ave. Karbi Anglong amonit ave. Laso te kevang lo mati. Kopilo Karbi Anglong amonit bo. Bang un-e phe. Bang un-e phe. Bang un-e phe. Ante nangli Assam dam un-e det. Nangli Assam dam un-e det. Bang shareholder bang. Kok, pute aphrang arni ke la, pini EM kangni nita ne sob shareholder man than pon do. Je, dak shareholder kedo atum an, beneficiary do-an, laso lam along area kepuri atum an si vang mati dak kene chingvai chingsai do nai. Ta pini latum ke, kevang abang ke, akaprek shareholder kave amonit atum si nangtengkheng. Kentap tempru. Bisi kethek kachikrong pu abang ke, ke complain kepasik abang ke, amo vangve ningje tap abang ke la, APHLC along ke person kedo, Timung, Kursing abang Riho pu pupun ma. So Riho Timung abang si bisi cheplanglo. Lasi anta ne, nelitum abang ke clear pidun pame le he. Je non latum ke sang ingthan lap pu nelitum aphan koi. Ni. Sang ingthan lap pulo sang kangthan kangthanthe abang ke lapu henlo. Haladak pen ko-an ma jinma non 100 aphan, beneficiary aphan jongsi hadak pen allotment vanglo pulo tangte, ladak nelitum linpo, dak sang sor det titi. Sangsor po laso sangsor kevan nang ko-an ma kesor asang ako nelitum office pothaipo, anke laso po objection ave, jak sang ta solile. Kam ke laso anke, amat anke sang line si thappo mati dida. Thappo anke hala asang ko-an ma quantity kelong. Hala beneficiary atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap supen ke, adhu ke, kene than nangkok ti lapen lo. Sorpi titi son son ke. Di. Lasi laso ke sort aphuthak nangli department sort aphan. Department aphan nung ke patai patai lo pi. Thangnat action. Thang action ave. Te non kevangjilang apor. Non vangjilang ta nelitum ke lasi beneficiary than-etlo mati. Complain pibom ta nangtum aphan sang longle. Kesor po longle ti. Lasi kadokave ta chetang lam ni. Nang adha tangchot bong te ha atum ta kecholongle do. Ketangte atum abang ta. Lapusi la sang pen pamilai pensi la-ansi ron nangpo pusi nelitum beneficiary understanding ahormu dolo lake. Understanding lasi beneficiary atum pino hok la complain abang avele. Pini. Non het jong alanglitum pu ke nangpu ponthu do, jongsi sang dorde pusitame department sort nangpador ponji pu. Lasi, laso aphuthak, angsong pen, thangnat, birta longponpe. Longponpe, longponpe. La ako complain pitang pon ta action longve lake. Lasi nelitum ke laso ateng si kam klem nangkokpo. Ako jongsi bisa se la complain atum, jongsi bisa se pon la complain atum, non latum nangpaparon tha. Laso, chiklo jonthom asang he, latum nangpaparon tha. Jongsi pachetang thek pulote, nelitum hang puno papunak latum. Tangte non nangkele nangji asang an ke nangle atum ma? Chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon, chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nanglelang. Lasi, laso chiklo angbong si nangleji. Hadak ta la lang ithi do, pini son pen ni pini hadak sang sordet. La. Tangte kedamtang apor sitame lapuson kesort pon dopikpik ma? Kesort ke chethan-elo lasi. Hala kesort along kopilo nanglitum ke manage ke? Ke manage ke nelitum ke la adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pu linledet titi adhu along ke dordet pon nelitum ke 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene papleng nangkok. Athe latum jongsi latum aphan tangkedet pu latum pen public an chibhong nang, beneficiary ta. Laso ajoine pensi nelitum kene dukan along nami nampo. La bang ko-an bang thomkep aphan chetangte, ba bang phokep aphan chetangte pulote, dukan along namsi, bang, methang, dak lem, methang lem, tangka, methang tangka, joi kili adhu pen secretary tangka, lason ti pachetang, tang, tang nang. Donation dal. Men, dak ke aphrang obdan hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri re pin pipik pipik abang lo. Ta online abang pen ke pi un-e. Pi un-e angbong sita na ekdom obostha avepin atum aphan son. Kisuman khatir apon pinangji pu atum aphan lason ke adhu pen ke e-pocket pen di sang nangpidunpo kali pulotangte dak asap ke hini pulotangte he lason pipe ako kado te hedi, ek bag lason eja nangkok ti lason dopik. Ani si son son sorkari gaonbura atum along ta atum to pai bilo. Binangpo. Mane party vangpo. Anke lahai ke netum ke latum pupo sang adu pulo mati na. Sang dami nangpinoi. Ke sang le pu sang ke dorde pu si ako sang pithu nangpo thik unpo. Lasi lahai upai besi pinane nanai li churi tangka same suri isi pharo pho ke pinang nang suri isi porjonto an ke donation ta akapek thuan pinang rong son dolo. Lasi kejoi o ke kali. Ale ladak tu nangcheplang tap atum si kejoi. Dak keklem nung ke atum si chinilo sungkrung. Lasi lason na atum he choke latum. Langtum amethang shareholder dino amethang che complain namdet he latum. Di. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Ati latum ke nangcharju ne nangsotlo latum ta. Latum ta odhikar do mati. Latum hape ne hadak chingvai vet ni ple. La riho abang si kroikre mati. Dak an dak office angno dak nangpo pudet mati. Di. Lahenlo alam ke. Langding un-e. Alanglitum langding thai, komane langding thai, tu langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji tho, kopine kangthan nangji tho, lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labang ke stop serak nangpo. Lapen department non helo ne officer pu, nangli ta complain un ke lake. Ese nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli along non voice record ado supply officer pu nangli ese public nangli complain un pu. Latum malon chon nang nang pu abang ke. Sang kangthan mal authority kipi latum aphan. Keduk kelak angsan ingthan un-e komat authority kipi latum aphan. Ha? Lasi lake prapjin pen abang ke Karbi Anglong tame labang ke stop nangji. Netum ke la stop tetik laso mission chunche tik netum ke kachesong abang ington pelu. Lake pini dak penap konane. Athe keduk kelak sang ilin ajoine ane om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum koson chechak dinpo. Hiu lapen ining ke monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komat latum aphan ketoi kente. Department atoi ti. Lasi labang ke prapjin pen stop nangpo. Lapen stop te pulo tangte netum angsong si netum ke PIL case pichokpo. Alanglitum mo jail dam damnoi. Komane parap ne parap duna. Netum abang ke. Lahenlo, alam abang ke. Lalo lasi kedamtang apor tame lapuson si chethan pon bomlo je sang nangle dorde det tik pusi. Dorde pute government dolo. Elo allotment ke government si pi-etlo mati. People atum public sang longle de abang nahok pen ame hala government ave sang ulai pu mati. Government atum sang dorde det pu kosonsi chethan mati. Government ke kepador si government ke dolo kente. Government dorde det pu kosonsi government atum le lake sang dorde pu chini pu mati di. Lasi government atum chikilo ke. Government along ajar hormu ta kedor hormu dolo. Ki-un-e hormu ta pa-unlo. Nangli kechonghu hormu ta nepjek ta unlo atum ke. Nangji mane chepatu ta government atum ke nep un. Lason athak lo sang kedorde ta atum pador un. Alam abang ke la mati. Lasi alangtum non abang ke netum aphansi nangkether thu. Nangmarlo pu. Ari ne ta citizen, Indian citizen, dak Karbi Anglong amonit. Nephan ta authority nangpi ke. Article 19 along neliphan authority nangpi. Nang freedom of speech ne nahok ta lam ningje long pu abang authority netum aphan nangpi ke. Komatlo la neliphan nangpi ke. Corruption keklem along kekhangdun pusi alangtum pini ke theraklo ke ante. Sang kangthan alangtum ke theraklo ke pini ke. Lahenlo ma alangtum authority ke, alangtum malo jakong api ke. Lasi lason abang ke ington nangji, lapen prapjin pen, nelitum labang ke angsong ta pale nangkokpo. Pini nelitum aphan nangkether. Rong aso mane thervekpo lake. Nelitum chinilo, itum aron chinilo, atum aphan nangkether pote. Rong aso thang chinine atum thervekpo lake. Thervekpo lake. Nelitum komat along karjap ke, rong asor keduk kelak atum sang long enai pini atum pini dak kevang arjap ke, karjap ke. Lasi lason abang ke kroikre lapen itum ke chechakche lake. Lake chechakche lake nangtum sang long-et nangji, dak Phuloni kalilo Karbi Anglong keduk kelak heme jangre atum kelong nangji asang an kelong-et nangpo. Lahelo neli pini pachini, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta labang jongsi action en-e pulo tangte, nelitum ke High Court along ke lake case pinangkokpo. Ari labangso authority atum aphan malo kepi ke ante. Sang dorde pu komatlo, sang dorde pute nangtum chipunoi. Nang mena atumsi BJP a-government, development pik pulo ke ante. People asang pe papador thekthedet ke. Keduk kelak asang kethan pensi sang kepador pu konat aron kedok ke. Lahelo lasi lason abang ke, nelitum abang ke chechakchelo, lasi prapjin pen abang ke, labangso action enang pu lasi sorkar pen ta order pangdaktang dolo lake. Sorkar pen ta order pangdaktang dolo, lapen neli kipu abang ke lake, Assam government lake chedonde, Indian government chedonde, council ma chedonde lake. Alanglitum aphan action ensirak nangpo. Lalo neli pachini abangke. Hala rong dosak alam lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang shareholder ta ave, card holder ta ave, alang ladak sang kipi along, ala Jamborong mun phak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS shareholder atum pen ningkan isi along batai si IGM meeting ingnipo hadak si cheparailo, lapen card holder pen chingkilo, ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap chohang ponbom lang, lasi lahai akesung pen kechepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang, lasi lahai amukhai itum dak akesung do-an abangke, itum dak Phuloni LAMPS a-under along do shareholder kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amu vangve Kursing Timung asonson. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lam nangningje abangke itum kroi-un-e, lapen kroi thekthe labangke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nanglitum aphan nangkarbok pon laso aphuthak lam plat. Laso sang kangthanthe abangke itum kadokave card holder, shareholder pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abangke ke-ongdung alam itum LAMPS chairman do Sar Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than ponpo. Keji lo. Ha, ha. Non aphi no keji nangle thulo. Bang ko-an, kopi a-card abang lo, AAY ma mate BPL lo? Chinine, kopi a-card. Alo ne. Paklang ik tha. Oke, ho. Labang ke BPL lo bo. BPL lo. Inut along linpho kelong nangji asang lo bo. Oh, kalang. Bang ko-an apharman lo nangli pini longpon? Bangpho. Bangpho pulote linpho ke ko-an po? 75. Non aphi longlo, non aphi long. Non aphi no keji. No keji pithulo, anke total ko-an lo longtang ke, sop pen pangrumpet pen? 75 pute. 75 kg. Longverlo ke di na? Longverlo. 75 ke. AY. AY ko-an lo kelong nangji ke? Kelong nangji ke 35 kg. Oh, anke non kelong ke? 3 kg thanpet, 32 kg verlo. Non pini ta thanpetlo bo? Pini ke longle la. Longle la. Kedamtang apor ta mesonsi thanbom le. Ahut pen ke ako nangthandunpetpo 30 vet ta do. La-an dun tung ke. La-an dun di? La-an vetlo pupo, la-an vet.